Halo, Assalamualaikum guys. Balik lagi di Haris 27. Ini saya mau pasang velg 5,5 inch di MT25. So, yuk kita pasang. Ya, akhirnya ban sudah terpasang di velg. Ban kucing. Di velg 5,5 inch. Ini velg ori MT25. Kita lihat bentuknya seperti ini. Pinggirannya kurang lebih seperti itu penampakannya. Lurus ya. Kalau miringnya bisa nggak ya? Ini ban Pilot Street 160. Kemarin buka cakram terlalu susah. Jadinya saya nungguin yang cakram biasa ini. Murah nih. Nemu di Shopee, langsung aja kita pasang ke spentil. Hey guys, langsung aja kita pasang velgnya. Ini pasang. Kita pasang dulu karet-karet dari gear belakang. Ada longgar ternyata. Oke.
kita pakai karet, ban karet. Ya akhirnya menjelang buka puasa nih, sebentar lagi velg sudah terpasang. Sangat lurus sekali, kayaknya nggak bisa terlalu cornering. Warna cat velg hampir sama lah, sama ke depan belakang.
kurang lebih seperti itu penampakannya. Akhirnya selesai juga, kayaknya kurang gede ya. Coba pakai pelek sos, pelek ban 180, kayaknya lebih joss lagi, cuman berat kayaknya. Jadi pemasangannya tadi rada susah. Jadi si ujung ini tidak plek plek gitu, jadi harus pakai diisi air dan sabun sehingga muncul busa, dan akhirnya di kasih angin plek. Rada susah tadi. Saya yang tidak divideoin karena gua nenteng dua velg ke belakang rumah, berat banget, dan HP tidak dibawa. Kurang lebih seperti ini. Ya, tinggal sedikit lagi buka nih, jam 5-an lebih sedikit. Jadi jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Ini velg Virosi 5,5 inch buat R25 MT25, sedikit PNP. Pemasangan karet-karet tromol gearnya di selipin selembar-lembaran ban karet bekas. 180 keren ya. Ban masih bisa, nggak kelihatan kan? Kayaknya ini nih terlalu mepet ya, enggak sih, aman. Cuman nanti kalau 180/55 lebih bagus.